Futbol treneri İvan Serafimoviç verdi futbola yaşamasının en büük payını. Onun terbiya edenneri Tomay futbol klubundan kazandılar diil bir kerä ilk erleri regional hem devlet uurunda. 2004-cü yıldan çalışardı Çadır sport okulunda, Tomay filialında futbol treneri. Hepsi kendi bilgilerini hem becermeklerini, energiyasını hem serbest vakıdını verdi kendi terbiya edennerinä. O pek sevärdi kendi işini da bilärdi, nicä yaklaşmaa herbir uşaa. Ona saygı güdärdilär analar, bobalar hem kolektivin azaları. Onun ürää boldu hem pek duyguluydu, söleerlär onun terbiya edenneri. Я начал играть с ним с седьмого класса, он тренировал нас. Bän çekettim oynamaa onun komandasında edinci klastan. O geçirärdi bizä sınışları. Sora bän oynadım Tomayın toplumunda. İlktän dublördüm, sora nicä futbolist. İlktän oynardık C diviziyasında, sora çıktık B diviziyasına. O pek sevärdi futbolu. Преданным человеком футболу. Тогда играли по дивизиону C, и очень сильный. Biz oynadık C diviziyasında, da o yıllar futbol pek kaaviydi. Da bu diviziyada iki komanda pek kaaviydi. Onnarda vardı sponsor, da biz olduk üçüncü. Onnarın ardına bu pek büük taramak bizä deyni. Хорошее достижение для нас. Даже на выезде в Кишинёве мы сыграли 1:0, выиграли как раз. Bu yıl teklifi şannı trenerin İvan Nedälkonun adına turnirda pay almaa kablettilär Gagauziyadan hem Kaul dolayından dört komanda. Bakmadan sıcak havaya, oyun meydanında kızgındı hem meraklıydı. Herbir geçirilmiş maç kaaviydi, nicä üüsek ligada. Komandalarda pay aldılar futbol sevenneri. Trenerlerin hem oyuncuların laflarına görä, turnir geçti üüsek uurda. По словам ребят, тренер, который отдал и игре. Çocukların laflarına görä, trenerin işi, angısı verdi yaşamasını oyuna hem futbola, bu pek önemli. Entuziazmaylan uzaa gitmeyecän, ama var insannar, angıları halizdän üürederlär bizim uşakları, terbiya ederlär. Sayêrım, ani gençlär lääzım alsınnar örnek bölä insannardan. В 20-м году делали турнир, мини-турнир такой, они к нам приезжали, мы к ним. 2020-ci yılda yaptık turnir, onnar bizä geldilär, biz onnara gittik. Da bän gördüm, ani bu insan yaşêêr nicä biz futbollan. Pek esaplı insan. Bän düşünerim, ani ii ideya onun adına geçirmää küüdä turnir. Прекрасная идея в честь, в память этого человека сделать турнир здесь, в селе. Почаще, думаю, проводить, потому что Diil prosto oynêêrlar, biz bir türlü sayıylan oynadık. Taa sık lääzım geçirmää bu saalıklı yaşamak hem anmaa o insanı, angısı terbiya etti uşakları. Всех пацанов знаем. Hepsi çocukları bileriz, meraklı oyun geçer, kızgın, hepsi ii. Всё хорошо. Считаю, это важно. Sayêrım önemli geçirmää onnarı. Onnarın var büük rolü futbolda da, biz diil lääzım unudalım onnarı. İvan Nedälkonun iki torunu hep ölä baalı sportlan. Andrey sever futbolu, Dmitriy dä profesional uurunda aar atletikaylan zanaatlanêr. Büük sevgiylän aklına getirerlär dädusunu. Ну, hepsi bilärdi, ani o, как бы, строгий ölä. Hepsi уважали, там, просто даже вне стадиона buluşardılar, lafedärdilär, здороваться olardı. То есть, ну, hepsi bilärdi o adamı, nicä o islää, ii yapar. Büük insannar, 20 yaşında, 40 yaşında hepsi kaçêr, oynêêr, hem dä onnar bakınca onnara ölä dä isteerlär olmaa ötedä. Oynadım dädulän bir komandada, zor oynamaa, deeştin, sän bilersin, ani sana taa çok bakacek, sana taa çok baaracek, sän sora ondan kalacan da, nu, sesilecän, nicä geçti, hem dä nicä lääzım taa islää yapmaa. Turnirin tarıyıcısı oldu Burlaku küüyündän komanda, angısı kazandı geçän kuboka. O gelän yıla genä lääzım pay alsın yarışmaklarda. İkinci eri kazandı Besarabka komandası hem üçüncü oldular Tomay meydanın çorbacıları. Hepsinä verildi kuboklar. Baaşladılar en ii oyuncuyu da Burlaku klubundan Denis Maksimovu hem en ii vratari Coltay komandasından Dmitriy Karacou. Onnar kablettilär şannı baaşları. Zinaida Kanţer, Sergey Georgiev, GRT Haberlär.